Azul fell-awen a leḥbab i d-ittwalin, anṣuf yis-wen ar tedwilt-nneɣ Gar yiḍelli d wass-a, d amezruy n tmezdayt n Tefriqt Ugafa i d-yuɣalen ar ɣur-wen akked gma-tneɣ Lyas, umi iniɣ azul fell-ak ula d keččini. Azul, a gma. Anṣuf yis-k ar tedwilt-ik, tadwilt-nneɣ, tadwilt n wid i d-ittwalin, n Imaziɣen s umata, anda ma llan, ama di tmura n l'Europe, neɣ di tmurt n Tefriqt, neɣ anda, mkul tiɣmert n ddunit. Ass-agi, atmaten-iw, a tisetmatin, nuɣal-d ar ɣur-wen daɣen i wakken ad neqdec, aql-aɣ ad nettmeslay ass-agi, tettunefk-aɣ teswiɛt, neɣ tettunefk-aɣ, yeɛni, le privilège ki s-nezmer ad s-nsemmi, nettmeslay s tutlayt-nneɣ, s tmaziɣt neɣ s teqbaylit-nneɣ, d tameslayt i d-neṭṭeḍ seg idmaren n tyemmatin-nneɣ, d ayen yessefraḥen, axaṭer Sidi Ṛebbi ilha-d deg-neɣ, ifka azal i tutlayt-nneɣ, ifka azal i wayen nella, yusa-d ar ɣur-neɣ di la culture-nneɣ, d amek i nella, d netta i d-iruḥen ar ɣur-neɣ, mačči d nekkni i iruḥen ar ɣur-s, iruḥ-d akken iqbel-aneɣ akken nella. Ass-agi ad d-nawi awal ɣef uɣbel n tutlayt, dɣa d acu i yeǧǧan tamezdayt neɣ taflest tamasiḥit tɣab di tmurt n Tefriqt Ugafa. Lyas, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ akka kra imeslayen ɣef tutlayt, axaṭer d ayen ttnaɣen, ɣef wayen ttnaɣen yegduden, aɛdaw yettaɛraḍ i wakken ad ikkes tutlayt-nneɣ, lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ-tt d amur-nneɣ. D ṣṣeḥ, a gma Rezqi, tanemmirt imi d-tefkiḍ tagnit-agi, wakken ad d-iniɣ daɣenni acu i walaɣ deg wayen akk nudaɣ. Ad sen-iniɣ akk wigad i ɣ-d-ittwalin, wigad i ɣ-d-isellen, mreḥba yes-wen, tanemmirt-nwen imi tettɣimim daymen yid-neɣ. Ihi, tikkelt-nni iɛeddan nehder-d ɣef yiwet n ssebba, d 10 n ssebbat i yeǧǧan tamezdayt-agi teɣli. Ass-agi ad nehder ɣef ssebba tis snat yeɛnan tutlayt. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli ass-agi, neɣ di zzman-nni aqdim, asmi tella tmezdayt, ad naf belli ma nwala ttṣawer akka ad iteddun, ad naf tutlayt d tin yelḥan, d tin yersan. Ad naf daɣenni tutlayt-agi, balak tikkelt tamenzut i tt-nwala, tutlayt-agi d ayen yeɛnan tutlayt talatinit. Ad naf dakini yella daɣenni taqessult-agi i yesɛan ttecbiha, une scène biblique. C'est-à-dire, balak asmi, i wakken ad tcebbeḥ lḥaǧa n la scène biblique, mais bɣiɣ ad nessewṣel ar tteswira-agi tis snat ad d-iteddun, bac ad walin kan imsefliden-nneɣ, neɣ wigad akka i ɣ-d-ittwalin, d acu i d tira izgan lweqt-nni deg wakal n Tefriqt Ugafa. Ad naf belli talatinit, lluɣa-agi n l'Empire romain, d tinna i izaden aṭas di Tefriqt Ugafa, mais mačči ḥaca tin i yellan. Ma steqsaɣ-k-id ass-agi, a gma Rezqi, acḥal n tutlayin i yellan di Tefriqt Ugafa, si Lmerruk alma d Libya? Acḥal akka i twalaḍ? Tid yettwassnen akka s Imaziɣen, nekkini ssneɣ azal n 14 tutlayin akka d-yufraren, gar-asen taqbaylit i nettmeslay, tacawit, tamẓabit, tatergit, tacenwit, tagragrant, aṭas akka tmeslayin akka, tacelḥit, tasusit, alamma d 14 i d-yufraren, lameɛna di tallit-nni n Tefriqt Ugafa, yeɛni tmezgida, ur ttwassnent ara, xaṭer di lǧiha ufella, irkul akka d-tenniḍ akka ɣef l'Empire romain, mačči d tigad-agi i yettwasxedmen i wakken taktabt iqedsen ad tettwarjem yis-sent. Donc, heddren s tɛebranit neɣ s tegrikit, ami tessaweḍ tettwaterjem s tlatinit. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, ha neccini déjà tefkiḍ-aɣ-d 14 n tutlayin di tmaziɣt tura. Tid ssneɣ nekkini. Tigad tessneḍ keččini. Yerna mačči kan annect-agi i yellan, bla ccek llant aṭas, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli di zzman aqdim llant setta tutlayin i yeṭṭuqten di Tefriqt Ugafa. Ad wen-d-iniɣ umbeɛd d acu n ssebba-nsent, imi awal n Sidi Ṛebbi, meḥsub d acu tent-yeǧǧan ufrarent-d deg tartuyaḍ. Ufrarent-d. Ad naf belli tutlayt tamenzut d tutlayt tamaziɣt. S les dialectes-ines, tinna mu qqaren le berbère, s tira-ines n tfinaɣ, tinna i yeṭṭuqten di tallit-nni, ɛla ḥsab imezdaɣ n lweqt-nni. Umeɛna, ad nwali belli llant tiyaḍ. Tis snat, ad naf talatinit. Talatinit, d tin i yessexdam l'Empire romain, yerna d tin i tessexdam tmezdayt. Par exemple, ma tecfam, neɣ Tertullien yura, neɣ Saint Augustin yura, s tlatinit i ttarun imir-nni, traduin ula, sterǧmen ula d tira si tegrikit, rrant-t ar tlatinit. Ad naf tutlayt tis tlata, ad naf tafiniqit. Tafiniqit-agi teṭṭuqet ladɣa di Qerṭaj, tin mu qqaren le punique. Tinna wwin-tt-id Ifiniqiyen, s tinna heddren-tt, tinna sexdamen-tt di lkumirs daɣenni. Ad d-naf tis rebɛa, d yiwet umi qqaren tagrikit. Tagrikit-akini d yiwet n lluɣa sexdamen-tt, am nekkni ass-agi nessexdam l'anglais i wakken ad d-tawi tamusni. Ur tt-nessexdam ara kul ass, mi nessexdam-itt. Tutlayt n tmusni. Tutlayt n tmusni. Tis xemsa, ad naf belli tella talibit, talibit-agi, neɣ le libyque, teṭṭuqqet gar Qirwan di tmurt n Libya akked Qirwan di tmurt n Tunes. Tagi tettemcabi tmaziɣt ar teqbaylit, umeɛna txulef tigad-nni i yellan si tmurt n Muritanya, alma d tmurt n Tunes neɣ n Numidya, i yellan d taberberit. Ad naf tis setta, d tudayt, neɣ taɛebranit. Taɛebranit. Taɛebranit-akini d tin heddren Iɛebraniyen gar-asen, neɣ ma ad sfehmen awal n Sidi Ṛebbi deg wayen yeɛnan Lɛehd Aqdim. Deg wannect-agi irkelli, tutlayin-agi i yeṭṭuqqten, qqaren-ak kul yiwen s teqbaylit-is. En fait, ma tesɛeddiḍ awal, neɣ ma tbecreḍ ɣef Sidi Ṛebbi, ahan d annect-a kan nxeddem nekkni si teqbaylit, neɣra s trumit, ad nesṭerjem-it-id ɣer teqbaylit. Bac ma t-nesṭerjem akkenni, llant kra n leḥwayeǧ ur t-nefhim ara, neɣ wigad akka i ɣ-d-isellen ur t-fhimen ara, xaṭer ur ssinen ara lluɣa-nni tamenzut. Ukan ad kecmen ad ɣren s trumit, ayagi akk i t-nexdem, nxeddem-it s trumit, ur nesɛi ara aɣbel. Ih, waki, yani, ad yuɣal la faute, neɣ d acu i yeǧǧan i wakken ur nhedder, ulac la documentation, ulac acu yettwaran aṭas s tmaziɣt i wakken ad nqeddem, ad nissin amur ameqqran s tmaziɣt, xaṭer tamaziɣt, nezmer ad d-nini si leɛwam n 80 i tebda, yeɛni ad tettuɣal akka, ad tettufrar, ad tettuɣal, teẓriḍ anwa i ixedmen, am Mulud Mɛemmri, ma yella nezmer ad t-id-nadder akkagi, iqdec aṭas ɣef tmaziɣt, iruḥ isekfel-d akkagi, irḍel-d kra imeslayen si tutlayin-agi nniḍen imaziɣen, i wakken ad d-naweḍ ass-agi nehder s tmaziɣt-agi taqurant i d-nettader, xaṭer di berra n tedwilt-agi nehder, mi d-tesmektaḍ akken ansi d-ikka wawal ameɣlal, ansi d-ikka wawal tamannagt, ayen nessexdamen akka, taflest, meḥsub imeslayen nessexdem di la liturgie neɣ di la doctrine chrétienne, ur ten-ssinen ara medden anda nniḍen di la culture kabyle en général. Annect-agi dɣa ad d-nuɣal deg uḥric i d-iteddun, ayen taktabt n Sidi Ṛebbi ur tt-ṭerǧmen ara deg wawal n wigad iheddren tamaziɣt. Ad naf kan belli ula d awalen i heddren di tmezdayt, n wigad-nni yellan di lweqt-nni mi wen-d-nniɣ, di talast-nni i yewwḍen alma d lebḥer, lǧiha-nni n Cercal, Tipaza, Ǧmila, Timgad, di Tegzirt, Lezzayer, Ɛennaba, wigad-nni akk i ileḥḥun ar l'église dinna, l'office neɣ le culte, neɣ ma heddren ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, heddren s tlatinit. Donc, wigad-nni ileḥḥun ar din ur fehmen ara acu d talatinit. Mi ḥeḍren i le culte-nni, les pères de l'église, nniɣ-d, même, nniɣ-as, iqurra n tmezdayt, gar-asen Saint Augustin, xas akken yemma-s d tamaziɣt. Saint Augustin, i d-tiniḍ, est-ce que ihedder tamaziɣt? Ur ẓriɣ ara, mi ẓran belli ayen yettaru, yettaru s tlatinit. Saint Augustin ur d-yerri ara s lexbar belli yewweḍ-d lawan ad yesṭerǧem ar tmaziɣt, bla ma nehder ɣef tfiniqit, ar tmaziɣt kan, i wakken ad fehmen Imaziɣen d acu d-iqqar. Axaṭer asṭerǧem akini, ad t-id-naf deg wawal-nsen, heddren am akkenni, ma tebɣiḍ ad tissineḍ Ṛebbi, ilaq ad tissineḍ talatinit. Netta, lemmer d lebɣi, Sidna Ɛisa di lweqt-is ihder-d s laramya, ihder-d s tɛebranit. Ad naf nutni ssexdamen aladɣa talatinit, ad naf kan udem-agi, wikini d le sigle, neɣ d ayen ttecbiha, ayen yeɛnan le symbole, ayen yeɛnan la croix n Lmasiḥ, ad naf daymen l'alpha-nni dagi akked l'oméga, ur sbedden ara, ala ulukan d yiwet la lettre n tfinaɣ dagi, bac ad yuɣal nneɣ. Tfehmeḍ? Am akken yettwaru s taɛrabt, lmital, nneɣ-as, tili bac ad d-iban belli ayaki d ayla-nneɣ. Donc, ad naf belli tutlayt yettbecciren awal n Sidi Ṛebbi d talatinit i yeṭṭuqten imar-nni. Netta lɣaci ur heddren ara akk talatinit, heddren-tt kan wigad ifazen neɣ wigad ixeddmen akk. Wid iɣran, wid yesɛan akka meḥsub le niveau. Niveau, am nekkni tura, nekkni di tmurt, d lmital, tamurt-nneɣ, ma nehder-d ɣef tmurt n Imaziɣen n Leqbayel, di tmezdayt ad heddren s taɛrabt neɣ s trumit. Mi ma thedder s taɛrabt neɣ s trumit, wigad i yeqqimen din ur fehmen ara. Donc, as-tiniḍ tmeṭṭut-nni d acu tfehmeḍ, ad k-tini batiziɣ. Batiziɣ, as-tiniḍ d acu batiziɣ, ad k-tini ur ẓriɣ ara. Ad k-tini, lmital, asmi convertiɣ. As-tiniḍ d acu converti, netta d awal akkin n tefransist, meḥsub. As-tiniḍ asmi yumneɣ, neɣ ula d iman-agi, neɣ asmi i d-tusa teflest. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, nekkni s tmezdayt, ilaq ara nekcem di leɣlaḍ akken ttwaɣelḍen imezwura, anda ur fkan ara leɛtab i yiman-nsen, akkenni ad s-terǧmen deg wawal-nsen, deg wawal, anef-as i tektabt tura, deg wawal-nsen, awal n Sidi Ṛebbi s tutlayt fehmen akk wiyaḍ. Ma nella di tmurt n Leqbayel, ad nehder s teqbaylit, ma nella di tmurt n Yiɛraben, ad nehder s taɛrabt, ma nella di tmurt Iṛumyen, ad nehder s trumit. I wayen? Axaṭer bac ad fehmen yakk imezdaɣ i yellan di tmurt-nni. Xaṭer akken nezmer ad nelḥu. Tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer tmurt ad thedder s trumit, ad truḥeḍ ɣer Fransa ad thedder s taɛrabt, neɣ s teqbaylit. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli, d'ailleurs, talatinit-agi teqqim, mačči kan ɣur-neɣ, teqqim akk di l'Empire romain, di l'Église catholique romaine, alamma lqern wis 20, 1963, asmi d-innulfa le Vatican II, kksen talatinit-agi, rran tira-nsen s trumit i wakken ad fehmen Iṛumyen, ad fehmen. Bɣiɣ akka ad k-d-iniɣ aɣbel-agi, d ṣṣeḥ, mačči kan nneɣ, Tefriqt Ugafa, mi yella lweqt-nni, gar tacciwin ad d-iniɣ kan ma d-nehder ɣef le donatisme, Donat-agi. Di tedwilt ad ddun ad nuɣal s Donat-agi iḥrec, netta yettbecciṛ awal n Ṛebbi s teqbaylit netta. Axaṭer yettṛejjem-it, lmeɛna oralement, mačči écrit, parce que ur d-nufi ara les traces-ines, justement. Tura nhedder, axaṭer, amek ad d-niniḍ, obligé ad nsedday imeslayen n trumit, axaṭer ṭṭaqa n wayen neɣra, neɣ amek i nessen taflest tamasiḥit, nebda neqqar s trumit. Lameɛna, wid kan déjà nefhem leslak i d-yekkan si tektabt iqedsen, yeɛni ayen yeɛnan Lmasiḥ. D acu kan akka d-tenniḍ akka, ilaq ad nefk leɛtab i yiman-nneɣ i wakken ad nelmed tamaziɣt-nneɣ, axaṭer daɣen ilaq ad nẓer belli le système n leḥkem, nniḍam, udabu, idabuyen i d-iɛeddan irkelli, ɛerḍen akk amek ara hudden tutlayt-nneɣ, xaṭer ẓran deg-s illa wacu yellan, illa ugerruj, d agerruj meqqren. D ṣṣeḥ. Nekkni, tura, Sidi Ṛebbi yerra-yaneɣ d ilelliyen, nella d ilelliyen, xaṭer nettusemma Imaziɣen, d lawan i wakken ad nuɣal ad nerr agelzim s axxam, justement, ad nehder s teqbaylit-nneɣ, xaṭer aṭas n tmezgidiwin imi tt-id-tuddreḍ akka, aṭas n tmezdayin, wid yesɣarayen din, sɣarayen aṭas s trumit, llan tikwal ur ttaddren ara akk ameslay s teqbaylit. D aɣlaḍ i d-ɣelṭen ad hedren s teqbaylit. Tikkelt ma, c'est une anecdote kan, ssawleɣ-as i yiwen n gma ar tmurt, nekkini yella di tmurt n Fransa, ssawleɣ-as, nniɣ-as azul, netta yenna-yi-d bonjour. Nniɣ-as yuɣal uqelmun s iḍarren, tfehmeḍ? Nekkini yellan di tmurt n lɣerba, yellan di tmurt n l'Europe, i yettmeslay, i d-qqareɣ azul, keččini yellan di tmurt n Leqbayel, i d-teqqareḍ bonjour. Donc, ilaq ad nɛiwed leḥsab. D ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? Donc, ad t-naf ayaki d aɣbel. Ad naf Sidna Ɛisa, akka i k-d-nniɣ, deg yiman-is, Sidna Ɛisa, ulac wi yifen Sidna Ɛisa, ihedder s tɛebranit, lukked s laraméen, ihedder ara s tegrikit. Yernu d tameslayt i k-d-nniḍ imusnawen. Imusnawen, d'ailleurs, win akken i yuran Inǧil, uran s tegrikit, meḥsub d tira, mais awal, la tradition orale n Sidna Ɛisa, s la langue du peuple. Ileḥḥu s wawal imezdaɣ-nni, même pas s trumanit. Xaṭer lweqt-nni llan Rum daɣen, tella tlatinit iman, tella tlatinit, tella tegrikit. Mi netta ihedder s tɛebranit, s laraméen, xaṭer s tinna swayes heddren imezdaɣ-nni. Donc, Sidna Ɛisa yebɣa ara ad d-yesban iman-is yessen talatinit neɣ tagrikit ad d-yufrar, umeɛna iṣubb iman-is i wakken ad t-id-fehmen akk wiyaḍ. Nekkini, cban qqareɣ-asen, d'ailleurs, watmaten, yeɛni, ma yella s trumit i nettmeslay, neɣ xaṭer neɣra la Bible s trumit, tarumit neɣ tutlayt trumit, akken s-ihwa tili, tafransist neɣ tayeḍnin, ur ɣ-tettarra ara d imasiḥiyen ikemlen. Ccɣel am akken ma nehder s teqbaylit, am akken nnefṣ kan i yellan, meḥsub taflest-nneɣ txuṣ. Donc, d imi i k-d-nniɣ, nesɛa waki, c'est un complexe d'infériorité. Diri-t, diri-t, meḥsub ma tḥeqreḍ iman-ik, ad tḥeqreḍ ayla-k, ad tḥeqreḍ tutlayt-ik, ad tḥeqreḍ laṣel-ik. Qqaren-ak win inekkren laṣel-is diri-t. Donc, qqim kan akken telliḍ, yerna nekkni iswi-nneɣ di tmezdayt. Tura, par exemple, ma kečč d amusnaw, tettaruḍ tiktabin, ad k-issinen medden di leǧnas merra, winna yelha ad taruḍ s teglizit neɣ s trumit. Mi ma iswi-inek ad yettwafhem wawal n Sidi Ṛebbi deg wakal-ik, acu ara k-yawin ɣer tutlayt n medden? Qqim kan s tutlayt fehmen inezdaɣen-nni. Ṣaḥit, tanemmirt, a Lyas. Lameɛna, ur ilaq ara ad nenker daɣen ayen yettwaxdamen, axaṭer di taggara aṭas i yettwarǧmen, akken s-ihwa yili tmeslayt, yeɛni aṭas n watmaten, tiyessetmatin, mačči d yiwen ad t-id-adreɣ s yismawen-nsen, nitni ẓran iman-nsen, ma yella nehder-d kan ɣef tutlayt-nneɣ taqbaylit, taktabt iqedsen tura ad tt-id-naf tettwarǧem s teqbaylit. Nekkini, amek umneɣ s Lmasiḥ, beccren-iyi-d s Lmasiḥ, lameɛna asmi Asmi découvriɣ, asmi d-kecfeɣ akka meḥsub. Asmi i d-iban. L'Évangile, asmi i d-iban, walaɣ ɣriɣ Lɛahd Ajdid s teqbaylit, d ayen i yi-iɛeǧben mliḥ, mliḥ. Dɣa imir-nni nniɣ-as Ṛebbi-agi ilha-d deg-neɣ, iḥemmel-aneɣ akken nella, iḥemmel tameslayt-iw, iḥemmel laṣel-iw, dɣa yeɛǧeb-iyi, uẓiɣ ar ɣur-s akken ilaq lḥal, amek ad d-tiniḍ, s lɛejlan. D ayen yessefraḥen akk. D ayen yessefraḥen, axaṭer slemden-aneɣ di ddyanat nniḍnin, ma ur tehdareḍ ara akked Ṛebbi s tutlayt, am akken s taɛrabt, am akken ur d-ifehhem ara. Neɣ ur tettaweḍ ara tẓallit-ik. Ur tettaweḍ ara tẓallit-ik. Imi Sidi Ṛebbi yusa-d di tmeslayt-nneɣ, di tutlayt-nneɣ, ihḍer-aneɣ-d s imeslayen ara nefhem, ara fehmen lejdud-nneɣ, ara fehmen imɣaren-nneɣ. Nekkini ad k-d-iniɣ tanemmirt, axaṭer tadwilt-agi-nneɣ tiweḍ-d ar taggara-ines. Nessaram i wakken ad nelmed am akter. Atmaten, tiyessetmatin, ur ḥezznet ara, axaṭer Sidi Ṛebbi iga-yaneɣ amur akken d-nenna, ɛerḍet ad tmeslayem s teqbaylit-nwen, xas ad nissin taglizit, taṛumit, taɛrabt, d tutlayin irkelli, lameɛna tameslayt n tyemmat-nneɣ, d nettat i mu ilaq ad nefk azal ameqqran, ad s-nefk amkan amezwaru di tudert-nneɣ, i wakken ad teǧǧuǧeg, i wakken daɣen lexbar-agi n lxir i ɣ-d-yewwi Yasuɛ Lmasiḥ, ad yili d win ara slen watmaten, tiyessetmatin, di mkul amkan deg umḍiq, ama di tmurt n Leqbayel, tmurt Imaziɣen s umata. Qqimet di lehna, ar timlilit, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, burkeɣ-ken.